Nous sommes les étoiles qui chantent. Nous chantons avec notre lumière. Nous sommes les oiseaux de feu. Nous volons dans le ciel. Notre lumière est une voie. Nous avons fait bâtir une route pour que l'esprit l'emprunte. Nos pères nous ont transmis de nombreuses lois qu'ils avaient apprises eux-mêmes de leurs pères. Elles disaient de traiter les hommes comme ils nous traitent, que nous ne devions jamais rompre un accord les premiers, que c'était une honte de dire des mensonges, que seule la vérité devait être dite. Parfois, je répands ma plainte, pendant qu'emporté par le vent, je traverse le ciel. La terre t'entend, le ciel et les montagnes te voient. Si tu peux croire à cela, tu vivras vieux. Voilà ce que la religion indienne nous enseigne. Tu es le seul à t'influencer. Tu es le seul à marcher vers ta tombe. C'est au-dessus de ce monde que toi et moi partirons, le long de la Voie lactée. Toi et moi partirons, le long d'un chemin de fleurs. Toi et moi partirons, et nous cueillerons les fleurs sur notre passage. C'est ainsi que toi et moi nous en irons. Depuis le début des temps, des tambours battent les rythmes du monde. Jamais leur grondement ne cesse, jamais la marée ne s'arrête sur la plage. Les quatre saisons glissent doucement, l'une vers l'autre. Les oiseaux viennent, ils s'en vont. L'ours hiberne pour son long sommeil. Insondable est le pourquoi. Pourtant tout se fait au moment juste. Tout vous est donné. Votre chemin est tracé. Parfois il est invisible, mais il est bien là. Vous ne pouvez savoir où il va, mais il vous faut le suivre. C'est la piste qui mène au Créateur. C'est la seule voie qui soit. On ne commence aucun discours sans faire montre d'abord d'humilité. Je suis un ignorant, un pauvre homme. C'est ainsi que commencent tous les discours. Je n'en sais pas plus que vous qui êtes assis autour de moi, mais je voudrais vous offrir mon humble avis. Et c'est alors que votre interlocuteur vous déconcerte par sa logique et sa sagesse. Je peux vous dire une bonne chose. Il n'y a aucun secret. Il n'y a aucun mystère. Il n'y a seulement que le bon sens.